Emmenez-la, putain. La jeune de Florida. Dites papa pour moi. Parmi les descendants d'une même lignée, l'un reçoit la fossette, l'autre hérite du nez, des oreilles en chou-fleur ou du bon caractère. La succession se fait sans recours au notaire. En souvenir de lui, mon père m'a donné un grain de beauté noire dont il était nanti, transmis comme un trésor à chaque nouveau-né et porté à la fesse par notre dynastie. Ce grain de beauté-là, c'est un genre de blason. Il constitue les armes de notre maison. Et je suis rassuré. Le jour où je la cherche, même entre 10 millions, je retrouverai mon derche. Une dame, en voyant cet objet personnel, m'a donné le surnom charmant de Coccinelle. Coccinelle. Petit veau du Seigneur, qui apporte la chance et qui vit dans les fleurs. Coccinelle, c'est utile, ça fait fuir les pucerons. Puis c'est la promesse que le vin sera bon. Et lorsque ça s'envole, c'est signe de beau temps. La nouvelle circula par le bouche à oreille. Et on s'entretenait de mon grain de beauté, comme d'une œuvre d'art qu'il fallait visiter. Pareil que c'est beau comme un coucher de soleil. Alors, comme un marin, j'ai fait le tour du monde, allant de ville en ville, dans une folle ronde. Et comme au carnaval, lorsque j'étais petit, j'ai lancé des poignées de notre confetti. Et ainsi, toute ma vie, j'ai couru comme un chien. Je suis un homme seul, c'est vrai. Je le confesse. Qui, au soir de sa vie, veut retrouver les siens. Je viens vous demander de me montrer vos fesses. C'est toujours quand je ne m'attends pas à l'en voir. Mes amitiés à votre mère. Que je fais sa rencontre. L'autre jour, je tirais sur des pipes à la fois. Mes amitiés à votre mère. Le bonhomme se montre. Je suivais une feuille dans l'eau du caniveau. À l'ami de ma mère, je me heurte à nouveau. Je n'ai pas vu ses yeux, car il faisait trop sombre. Le bord de son chapeau les maintenait dans l'ombre. Alors en cavalant, je rentre chez ma mère, et quand je lui fais part de ses apparitions, ma mère dit que j'ai beaucoup d'imagination, que l'auteur de mes jours a disparu en mer. Seulement dans nos régions nuageuses et humides, on croit aux revenants et on croit aux fantômes, aux communications entre les deux royaumes. Et je connais les morts.
quand le ciel se sombrit, les gens rentrent chez eux. Ils s'appliquent à eux-mêmes la loi du couvre-feu. Ils tirent les verrous, baissent les loquetons. Et comme je m'attardais sur la cale à bateau, à regarder la mer avec le ciel dessus, mes amitiés à votre mère, a dit une voix grave, qui semblait remonter l'escalier d'une cave aux marches irrégulières, poisseuses et moussues. Il attendit vers moi une main molle et blanche, comme un poulpe sorti du tunnel de sa manche. Je sentis la marée envahir mes narines et ma gorge étranglée par une algue marine. Alors, en cavalant, je rentre chez ma mère. Quand je lui fais part de ces apparitions, ma mère dit que j'ai beaucoup d'imagination, que l'auteur de mes jours a disparu. Oh merde. Ma mère, je le sais bien, n'a pas que des copines. Demandez au village, on va vous expliquer. Qu'une fille tombée dans un buisson d'épines ne peut pas désigner celle qui l'a piquée. Et si à le produire, l'inconnu se décide, l'unique document qui prouverait quelque chose, c'est le grain de beauté qu'il m'a mis sur le prose. Mais tu connais les morts. Ce sont de grands timides.